Tassami toqusuni makippugut 30-liinikuuneq. Ajunngitsukassaavugut, nuannaaqaagut aamma. Allanngortikkusunngilara ippassaq. Kisianni ima ippassarli ippassaani. Ippassaq vlogginngitsuuippugut siniffimmi makinnginnama. Massakkut neriartulerpugut. Seqineq-saallunga. Godmorgen. Godmorgen. Silaannarimanni. Biilerluta ikunga putagaluallaratta ikku illorsuit. Atuuteqanngilaq. Inittaa illuatungerpia. Igalaaqarami ittuanisaarsinnaag. Massakkut omeletsitulerpunga. Siiva taakkuaasiit mamarisai. Aa, una pissanganaq. Qanoq innersoq eqqaajumaarpa? Massakkut parasolimik attartorlutalu innangaarfissatsinnut attartoratta, kjoleqaraluarama ippassaani ima masannarnerugami sivisunarmat massakkut bikiniinnalerlugu. Qujanartumik nassarnikuuakka bikini. Solcrememik nassarpugut kingullermik qimassimagatsigu naloreeratta innangaaqqikkatta assut ima eksemersuararaluarlugu. Massakkut eqqissimaarujoq iluatarujoq nuann. Uaniippugut biileratta uaneeriarluta Diameeriarluta solariliorpugut pavungarujorujorujoq. Taamaanut uterluta. 6 timer. 6 timer. 6 timer. Ja. Massakkut steakitulerpunga. Hvidløgsbrødilerlugu, pomfritilerlugu, taava Siiva illutulerpit? Ribsit. Kiisami pølsebaariusannguamik nerilerpoq. Rambo. Aatsaannguaq nerisatit qanoq ippat? Maamma. Allamigaassi nerigatta allamisilaarlugu. Kani isuatungaani restaurantiatiga Rambo. Inuttaa taakku ingasuuvoq ima logoqarpoq ima maanimiungavoq. Taava Rambotut atisarissarsimallugu imassakujuit ima toqqallutik. Hotelitsinni ungasinngitsunnguamik neriartoratta taava pisunnginniaannarluta. Området. Ja. Immiussinigut sivikillisoorput ilaa. Aammami paasilaarunaratsigu ullut qulit sivisuallaangajatut nunanut kiattut. Taava. Taakkuinnaaviullutik ilaa takutissassaagut kisianni allami aqagu. Aqagu imaattussuugut. Parkiliassuugut Tivoliusannguaq. Ima naluarput isilissanerlutigu kisianni alakkassuarput taava eqqissisimaariartorluta maanngarat eqqaaleratsigu eqqissimaariartorluta eqqissimaakuttoorpugut ullumi angerlaratta. Sissameeqqeriarluta nuannerpallaaqimmat. Sissami nalalaariarluta, nalulaariarluta, nerilaariarluta. Taamaattoruusoq. Kisianni nuann'. Kisianni immaqa eqqaamallugu sapaatip akunnerani aamma. Ila tulliani. Ja. Takinaangajapparput. Maanerpiaq tassa. Angerujussuannginnami aamma manna tassa. Marluulluta. Aa. Immaqa allani immaqa feriaqateqarsimasaagut aktiviunerulaarsimasaagut. Kisianni ullormut nuannarisagut atoratsigu ajugaluarluni. Eqqissima nuann. Eqqissimaarittaa nuann. Ja. Nå, neriuppunga aqagu nuannernerulaassasoq ilissinnut. Uagutsinnut ulloq nuannersorajuvoq. Immaqa isiginnaartikkunaakujut. Tassami taakku. Godnat. Godnat. Takuliuk.